kà svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà ètánøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø̀ tiq taq Gvray mòngkà wedvng í shø angni vhømò rì dvpvt vjú røtna we wedvng í mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat tiq taq shø angni vhømò rì dvpvt mvmaq nvng zv̀n í vjú røtna we rvtø̀ íe. Shø angni vhømrìò dvpvt tìyø̀ taq kèní pà mvrà wvng nø tòìe. Yv̀nvr vdùng shø angni vhømrì í we shvngøt shvlá 13 ni taq shø angni vhøm we Bùdó lèyìnggwín Saint Francis Xavier Boda yv́ng kèní mè Samali. Shvngøt shvlá 16 ni taq shø angni vhøm we Bùdó Seng Lùngshà yv̀ng rvwá kèní pè Anthony Nora. Shvngøt shvlá 18 ni taq shø angni vhøm we Bùdó Seng Lùngshà yv̀ng rvwá kèní vshaq mè Waqluq pà. Shvngøt shvlá 18 ni taq shø angni vhøm we Bùdó Seng Lùngshà yv̀ng rvwá kèní mè Jaeng nvng yv̀nvr vdùng shø angni vhøm we angcǿ angcèrì shvngbe dvpvt mvkún zaywà tiqgø̀m taq shàì nø nònggùn lúshìlv́m wàí. Rvtø̀ angni rì nø tìni mèpvng tìni vlíng mvnshì. Pvlacè bv̀nlì taq pàdì hvn gø màdvzømshì shà. Dvn mèpvng angni nø bv̀nlì wa màshvla angni tuq rè. Nà lvpat nø tø̄e lvpat yv̀ng èdv̀ng mèlv́nshì. Gvray bv̀nlì rì taq shòshò wa dvzøm dvzaqshàì. Rvgaq dì gurtòng taq rvgaq gvlòng washàì. Tìnøt vrá mì nø Gvray ang dvpvt sobóngì. Mvnò mvkvm zvng zaqcèrì kà Gvray ang mòngkà tiqkà dvpvt dvshà mì. Muqlàng mòngdàn nøngmaq shvngbe tuq a mì we angni taq nø kàngpè í nøngmaq kà dvgùng shvring we lúnlv́m íe. Wervt nøngmaq shvngbe ang bv̀nlì taq màzøm màjálv́m rvt nvlv́m we nø ni Gvray ang bv̀nlì rì wàí. Gvray bv̀nlì rì taq shòshò wa dvzøm dvzaqshàì. Rvgaq dì gurtòng taq rvgaq ò gvlòng washàì. Tìnøt vrá mì nø Gvray ang dvpvt sobóngì. Mvnò mvkvm zvng zaqcè Davidí dvshvngò we cúnshì we Gvray mòngkàrì svng tāshàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Kristu vdùng taq vpǿì we pèmènvm chvngmaq yalvbán nø angwà nal 16 lvbán wa lvbán svng gùng bǿshà. Yalvbán taq rø vdu we Gvray mòngkà jø̀mciq rì nø mòngkà tiqciq Bvnya Barvmi 12 tut 13 ciq, 16 ciq kèní 19 ciq. Vkàngpèá, nà taqkèní dvgá vsvng shvngbe svng kupgar we Gvray màvl. Nà jón nònggùn pùngbàng nø døngman lòngò nv̀mlat mvpv́ng íe. Nàí nø í dv́ngte pv̀n vrv̀m shvngbe svng øp lúne wae. Mòngkà níciq Roma 8 tut 26 ciq kèní 27 ciq vdùng taq nø vjú røtshì shvla dø tiqdvchá kadø vjú røtshì ràì we svng nøngmaqí mvsháì we ínìgø shànshér pvlacè angí ni nvgøpí shǿn mvngut nì we dòngnøt rvlà kàí shǿnā dvbvnge wae. Mòngkà shø̀mciq Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 13 tut 24 ciq kèní 30 ciq vdùng taq nø Vkàngpè Yesuí nø muqlà móngdàn nø rvmá hv́ng koná taq dvyø̀ wū nò we nvng vbónge wa kà shvbóng mvshǿl taqkèní shvngøt dètúì we mvshǿl tá lúnshìe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq dvyø̀ shvlá nvng shvleba shvnò mvshǿl gà shvbóng svng vrá tiqkvt tá lú nìe. Nøngmaqò mònggàn nøngmaq cúnshaqe we lvpat taqø shvla lòng nvng màshvla lòng nø kadvgvp gø tiqdø v̄le wa lòng svng vsháshaq íe. Gvray nø shvlá vtvng nvng mvkok dvdí shóngnøt dv̀nzø̀ng pè íe wa lòng svng mòngkà kèní shvngøt dètúìe. Gvray nø nøt yv̀nge, dvsházā mvkok dvdí tubø̀m shóngnøt lòng nøngmaq bashaq vsvng rìí cíngrè lú nì we mvdv̀m téwa shǿn mvtǿmshì dv́ngte gwaqe. Shvdún mvlúnshì dv́ngte teqe wa lòng svng shá lúnshìe. Vrá nø Vkàngpè Yesu shø̀n we kà shvbóng mvshǿl taq dvyø̀ shvlá wū nò pè nø kagǿ íe. Vpǿì we vpèmènvm chvngmaq Vkàngpè Yesu Kristu ang góng kaq svng tvnùò nø shø̀n kà íe. Koná nø mònggv̀n rvgaq yachv̀ng íe. Shvleba shøn wū nò pè nø Satan pè kaq svng shǿn mvyǿ kà íe. Shvla we dvyø̀ rì nø muqlàng móngdàn nò angcǿ angcè rì í nø shvleba shøn angshí nø Satan nò angcǿ angcè rì kaq svng tvnù nø shø̀n kà íe. Zv̀nggá lap wa we nø lv̀ngdø̀m angni taq kàngélv́m lòng svng shǿn mvyǿ dang íe. Zv̀nggá lap tuq lung dvgvp shvleba svng svmií wv́llv́m í longe wae. Vrá nø vm svng mv̀ng nø Vkàngpè vzá taq zv́ng bǿòe wae. Vm vbǿ shvrvt rì nø muqlàng dvzv́r rì íe. Shvla rì nø màshvla rì dvhø̀ vdùng v́lrà ìe. Inìgø angmaqò màshvla we vjàng laqyà nøt vjàng laqyà rì svng lin nø cv́n dvgøm lúnlv́m dvpvt nø mø̀í. Angmaq nvng tiqdø a lì we ínìgø angmaq taqkèní shvbóng shvmvtshì nø cv̄nshìlv́m nø mø̀í. Zv̀nggá lap wa we lv̀ngdø̀m angni taq kàngélv́m lòng nø jø̀ngjǿng ni v̄le wa kà íe. Kagǿ ínìgø yalòng yv́ng kèní lutshì lúnlv́m màvl wa lòng svng gø Vkàngpè Yesuí akvt dø kà shvbóng mvshǿl taqkèní shvngøt dètúìe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq tvlíng lúne, vrá nø tvlíng lúne wa we taq ang dvjà ku èshø̀n lú ngò dvgvp shvleba nø vm vbǿ bǿn mvdaq. Inìgø vsvng dvpvt nø màshvla vsvng rì vwv́ngshì lún nø shvla we vsvng rì bǿn lúne. Wervt Vkàngpè Yesuí nø vm nvng shvleba tiqdø zv̀nggá lap høqshaq shìni laqyo wa kà íe. Nøngmaq svng shvngøt dvtú we nø nøt yv̄ng ràe, kv́mnøt v́l ràe wa kà íe. Akvt dø í we màshvla pv̀nrì svng dvshé lúnlv́m dvpvt nøngmaq nø vjú røtshì ràe. Kadø íe wani kadø vjú røt ràì we svng nøngmaqí mvsháì we ínìgø shànshér pvlàcè angí ni nǿnggøp mí shǿn mvngut ni we dòngnøt rvlà kàí shǿna dvbvnge wae. Roma 8 tut 26 ciq. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq nøngmaq vlǿmshàì lòng nø Vkàngpèá nà taqkèní dvgá vsvng shvngbe svng kupgar we gvray dvgá dø màvl. Nàí kà èratnò lòng svng màdu we pà vl ni ma. Bvnya Barvmi 12 tut 13 ciq wa we mòngkà taq mvpv́ng angké vrá ngò tvrà íe. Vrá nø ya vní pv̀n nø shvrvt dvkøm rvtø̀ høqshaq tiqrá rá laqyo wae. Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 13 tut 30 ciq shvngbe svng oqà. Akvt nø mvkún zaywàrì tashàì nø nònggùn lushìlv́m waí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Ngà mvdv̀m lupø̀ng gvray jejú rì shvng mvgà rvtø̀ kèní nv̀m vlē rvtø̀ yadøng hø shvringlv́m wa shvtá.